מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה, דף צ"ט עמוד ב', ערב פסחים סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך, ערב פסח ווען ס'איז סמוך למנחה זאל מען שוין מער נישט עסן עד שתחשך. סאו האבן מיר געהאט געקלערט, סמוך למנחה וואס מיינט דאס? וועלכע סמוך למנחה? מיינט דאס מנחה גדולה? פשט איז ממש בעצם מנחה גדולה הייבט זיך אן א האלבע שעה נאך חצות, איז סמוך למנחה א האלבע שעה פארדעם גלייך ביי חצות זאל א מענטש שוין מער נישט עסן, עס מוז זיין די סיבה איז אלס קרבן פסח, כ'האב מורא דו גייסט זיך זעצן פאר סעודה, און בעצם יעצט הייבט זיך אן די זמן פון קרבן פסח, עסט דיך פארשלעפן, עסט פארגעסן בכלל צו מאכן א קרבן פסח, פאר דעם זאג איך דיר סמוך למנחה, ס'קומט ממש ביי חצות, יעצט קומט די צייט פון קרבן פסח, גיי מיר נישט מאכן קיין גרויסע סעודות. אדער זאג איך ניין, סמוך למנחה מיינט מנחה קטנה, פשוט צוויי א האלב שעה פארנאכט, א האלבע שעה פארדעם, אנהייב פון די צענטע שעה, אויב אזוי די סיבה מוז זיין אז ווען דו קומסט צום סדר נאכט, גייסטו עסן דיינע מצות, אז דו האסט שוין געהאט א גאנצע סעודה, קומט דאך אויס, דו גייסט נישט עסן די מצות לתיאבון, ביסט שוין זאט האלבוועגס. פאר דעם האבן מיר געזאגט סמוך למנחה, א האלבע שעה פארדעם, דאס הייסט אנהייב פון די צענטע שעה, לא יאכל זאל א מענטש שוין מער נישט עסן. אויף דעם האט די גמרא געברענגט שיטת רבא, וואס רבא, שתי חמרא כולי מעלי יומא דפסחא, ער האט געטרינקען וויין א גאנצע ערב פסח, כדי צו עפענען אביסל זיין מאגן, זאל קענען געשמאק עסן, אזוי האט די גמרא פארציילט אנדערע וואס האבן געטון ענליכע זאכן. מיט דעם לאמיר אנהייבן דף ק"ח עמוד א', פינף שורות פון אויבן. רב ששת הוה יתיב בתעניתא כל מעלי יומא דפסחא, רב ששת ער איז געווען א תענית גאנץ ערב פסח, דאס הייסט גאנץ ערב פסח האט ער גארנישט געגעסן. זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין פארוואס טוט רב ששת אזוי, זאגט ער אזוי, נימא קסבר רב ששת סמוך למנחה גדולה תנן, ומשום פסחא הוא, דילמא מימשך ואתי לאימנועי מליעבד פסחא הוא. לכאורה, רב ששת, ער געגאנגען מיט דעם מהלך אז די גאנצע סיבה פארוואס איך זאל נישט עסן איז כדי איך זאל נישט פארגעסן צו גיין מאכן מיין קרבן פסח. אז איך וועל מיך מאכן א גרויסע סעודה, אויב אזוי קום איך צו פארגעסן, אקעי, איך בין ביזי מיט מיין סעודה, איך מאך א גאנצע סעודה איך פארברענג מיט מיינע חברים, מען וועט נישט קומען צו עסן דעם קרבן פסח, אדער מקריב זיין בעסער געזאגט דעם קרבן פסח. איז לכאורה רב ששת גייט אויך מיט דעם מהלך. נאר וסבר לה כי הא דאמר רב אושעיא אמר רבי אלעזר אז מכשיר היה בן בתירא בפסח ששחטו שחרית בארבעה עשר לשמו. אז באמת, א מענטש וואס איז געגאנגען האט מקריב געווען זיין קרבן פסח ערב פסח, אבער נישט נאך חצות, אזוי ווי אונז ווייסן די תורה זאגט אונז בין הערביים, נאר האט עס מקריב געווען שוין אינדערפרי, ער איז געקומען ערב פסח י"ד, האט ער געטראכט, איך וויל זיין ארגאניזירט, און ער הייבט אן שוין אסאך פריער, ער הייבט אן אינדערפרי גיין מקריב זיין זיין קרבן פסח. איז דאס א כשר'ע קרבן צו נישט? האלט ער יא, דאס איז א כשר'ע קרבן. ומצפרא זמן פסח, זמן פסח הוא, און באמת שוין פון אינדערפרי איז שוין די צייט וואס מען קען ברענגען א קרבן פסח, בדיעבד פארשטייט זיך, אוודאי לכתחילה, אויב אזוי זאל מען עס ברענגען נאך חצות, נאכמיטאג, בין הערביים, און די גמרא גייט שוין מסביר זיין איין מינוט וואס האט ער געטון מיטן פסוק בין הערביים. אבער אוודאי באמת אז דו האסט שוין מקריב געווען דיין קרבן פסח אינדערפרי, זאלסטו וויסן האסט א כשר'ן קרבן. דכולי יומא חזי לפיסחא ווייל א גאנצן טאג, גאנץ ערב פסח איז א כשר'ע טאג צו גיין ברענגען א קרבן פסח. דסבר ווייל ער האט געהאלטן, הגם די תורה זאגט אונז בין הערביים, וואס מיינט דאס בין ערב דאתמול לערב דהאידנא? ער מיינט צו זאגן ווען די תורה זאגט אונז בין הערביים מיינט עס צווישן די ערביים'ס, דאס הייסט צווישן די נאכט, דאס הייסט ווען די נאכט פון די פריערדיגע נאכט, דאס הייסט די נאכט פון י"ג ענדיגט זיך, ביז ווען די נאכט פון י"ד, דאס הייסט ערב יום טוב ביינאכט הייבט זיך אן, צווישן די צייט פון אינדערפרי ביזן גאנצן טאג, ס'הייסט די גאנצע י"ד קענסטו גיין מקריב זיין דיין קרבן פסח. אויב אזוי, לכאורה דאס איז געווען שיטת רב ששת, וויבאלד זיין קרבן באמת וואס דו האסט מקריב געווען איז א כשר'ע קרבן, אויב אזוי זאגט ער א מינוט, גיי נישט מאכן קיין סעודות, ווייל דו וועסט מאכן א סעודה, און באמת אפילו עס איז נאך אינדערפרי אבער יעצט איז באמת אויך א צייט צו גיין קענען מקריב זיין א קרבן פסח, עסטו צוקומען צו פארגעסן מאכן א קרבן. וויל די גמרא זאגן דאס איז מסתמא געווען די סיבה פאר ששת פארוואס ער האט נישט געגעסן א גאנצע ערב פסח, ווייל א גאנצע ערב פסח איז באמת די צייט צו ברענגען א קרבן פסח, און איך האב מורא דו וועסט זיך פארשלעפן, עסט פארברענגען מיט דיין סעודות, עסט פארגעסן צו מאכן א קרבן פסח, פארדעם האט ער גארנישט געגעסן די גאנצע ערב פסח. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמרי לו, ניין, נישט דאס איז די סיבה, שאני רב ששת דאיסטניס הוה, ס'האט גארנישט מיט אים, רב ששת איז געווען א איסטניס, דאי טעים בצפרא מידי, אויב האט ער עפעס געגעסן אינדערפרי, לאורתא לא הוה מהני ליה מיכלא, ביינאכט האט ער שוין נישט געקענט עסן לתיאבון, דאס הייסט בעצם געווען אזוי אפגעהיטן לאמיר זאגן, אז ער האט שוין געגעסן עפעס א קלייניקייט דורכן טאג, איז דאס האט אים שוין אוועקגענומען דעם אפעטיט פון ביינאכט, ער האט נישט געדארפט עסן אסאך, אויב אזוי האט ער מורא געהאט אז איך וועל עסן ערב פסח, און אפילו איך וועל עסן אביסל, וועל איך היינט נאכט צוקומען צו די מצות, איך וועל נישט האבן די זעלבע געשמאק דערמיט, איך וועל נישט קענען עסן לתיאבון מיין מצות, פאר דעם האט ער געזאגט ערב פסח, דאס איז נישט קיין צייט צו עסן, און האט ער גארנישט געגעסן די גאנצע ערב פסח. איז געשטאנען אין די משנה ואפילו עני שהוא בישראל לא יאכל עד שיסב, א עני שהוא בישראל, ער האט גארנישט, נאכאלץ, פסח ביינאכט איז א זמן פון חירות, די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט עסן איז מיט הסיבה. אויף דעם זאגט די גמרא איתמר האבן מיר געלערנט, מצה צריך הסיבה, די מצה וואס דאס איז זכר לגאולה איז צריך הסיבה, ווען דו עסט דיינע מצות מוז מען זיך אנלענען, מרור, ווען ס'קומט אבער צו די מרור, וואס די גאנצע פון די מרור דאך די גאנצע זאך איז זכר לעבדות, אויב אזוי אין צריך הסיבה דארף מען זיך נישט אנלענען. יין, ווען מ'טרינקט די ד' כוסות, איתמר משמיה דרב נחמן צריך הסיבה, ואיתמר משמיה דרב נחמן אין צריך הסיבה. אונז האבן צוויי מימרות בשם ר' נחמן. איינמאל זאגט ר' נחמן, אוודאי, טרינקסט די ד' כוסות צריך הסיבה. אונז האבן נאך א מימרא בשם ר' נחמן, טרינקסט ד' כוסות, אין צריך הסיבה. און אויף דעם זאגט די גמרא ולא פליגי, און די צוויי מימרות קריגן זיך נישט. הא בתרתי כסי קמאי, דא רעדט זיך פון די ערשטע צוויי כוסות, הא בתרתי כסי בתראי, און דא רעדט מען פון די לעצטע צוויי כוסות. אבער זאגט די גמרא, אמרי לה להאי גיסא, ואמרי לה להאי גיסא. דאס הייסט באמת, רב נחמן זאגט נישט קלאר, איך פארשטיי ס'דא א חילוק צווישן די ערשטע צוויי כוסות און די לעצטע צוויי כוסות, אבער וועלכע כוסות זענען די וואס מ'דארף זיך יא אנלערנען, און וועלכע כוסות זענען די וואס מ'דארף זיך נישט אנלערנען? אויף דעם זאגט די גמרא, אמרי לה להאי גיסא, ואמרי לה להאי גיסא. ס'דא אזעלכע וואס זאגן ס'גייט אויף דעם וועג, און ס'דא אזעלכע וואס זאגן ס'גייט אויף דעם וועג, ווי די גמרא איז מסביר. אמרי לה להאי גיסא, אז תרי כסי קמאי בעי הסיבה, די ערשטע צוויי כוסות, אוודאי דארט דארף מען זיך אנלערנען, דהשתא הוא דקא מתחיל לה לחירות, יעצט הייבט זיך אן די גאנצע חירות, דאס הייסט דו האסט געמאכט קידוש, דו דערציילסט די גאנצע הגדה, דא זעמיר יעצט די פרייע מענטשן, איז ביי די ערשטע צוויי כוסות, אוודאי דארף מען זיך אנלערנען. מה שאין כן כסי בתראי, די לעצטע צוויי כוסות, לא בעי הסיבה, דארטן דארף מען זיך נישט אנלערנען. פארוואס? ווייל מאי דהוה, הוה, שוין אריבער, מען האט שוין געמאכט קידוש, מען האט שוין דערציילט די גאנצע הגדה. יעצט סך הכל האט מען געהאט א סעודה, מען האט געבענטשט, מען זאגט הלל, איז דא קען איך שוין זאגן מאי דהוה הוה, שוין אריבער די גאנצע זאך. איז יעצט זיך גיין אנלערנען על שם חירות, ס'האט עפעס נישט קיין פשט אז די גאנצע חירות, די גאנצע מעשה פון סיפור יציאת מצרים, ווען עס איז שוין אריבער. איז פאר דעם מער פאסט צו זאגן, גיי דיך אנלערנען ביי די ערשטע צוויי כוסות, און נישט ביי די לעצטע צוויי כוסות. ואמרי לה להאי גיסא, אבער ס'דא אנדערע וואס זאגן פונקט פארקערט, אדרבה, תרי כסי בתראי בעי הסיבה, די לעצטע צוויי כוסות, דארטן דארף מען זיך אנלערנען, ווייל ההיא שעתא דקא הוה חירות, ווייל יענע צייט איז מען דאך שוין חירות. פשט איז, מען האט פארציילט די גאנצע הגדה, יעצט שטיין ביי די סעודה, גייט יעצט בענטשן, מען גייט זאגן הלל, יעצט זעמער אונז חירות, אונז זעמער שוין ארויסגעקומען פון מצרים, יעצט זעמער אונז א מצב פון חירות, איז אוודאי פאסט פאר די צוויי כוסות זאל מען זיך אנלערנען. מה שאין כן תרי כסי קמאי, אבער די ערשטע צוויי כוסות לא בעי הסיבה דארט דארף מען זיך נישט אנלערנען, דאכתי עבדים היינו קאמר, דו זאגסט דאך נאך אלץ עבדים היינו, דו דערציילסט די גאנצע מעשה, אונז זעמער נאך נישט חירות באמת, אונז זעמער נאך נישט ארויסגעקומען, אונז שטייען מיר נאך פארדעם, אויב אזוי קומט אויס ביי די ערשטע צוויי דארף מען זיך נישט אנלערנען. אונז האבן א סברה אויף אזוי און אונז האבן א סברה אויף אזוי. אונז האבן א סברה צו זאגן די ערשטע צוויי דארף מען זיך אנלערנען און די לעצטע צוויי נישט, און אונז האבן א סברה פונקט פארקערט אז די לעצטע צוויי דארף מען זיך אנלערנען און די ערשטע צוויי זאל מען זיך נישט אנלערנען. אויף דעם זאגט די גמרא השתא דאיתמר הכי ואיתמר הכי, יעצט וואס אונז האבן א סברה אויף אזוי מיט א סברה אויף אזוי, אידי ואידי בעי הסיבה, אלע פיר כוסות דארף מען זיך אנלערנען. זאגט די גמרא ווייטער, פרקדן לא שמיה הסיבה, איינער וואס ליגט אויפן רוקן, דאס הייסט מיטן בויך ארויף, לא שמיה הסיבה, דאס הייסט נישט אנלערנען. הסיבת ימין. איינער וואס לענט זיך אן אויפן רעכטע זייט, לא שמה הסיבה, דאס הייסט אויך נישט קיין הסיבה. פארוואס? ווייל די גאנצע וועג וואס א מענטש עסט, עסט ער דאך נארמאל מיטן רעכטן האנט. איז אז דו גייסט ליגן אויפן רעכטן האנט, פשט איז דו קענסט בכלל נישט נוצן דיין האנט. אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין הסיבה. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שמא יקדים קנה לוושט, ויבא לידי סכנה. כ'האב מורא ער וועט מקדים זיין די קנה לוושט, און בטעות די עסן וועט אריינגיין אין די ווינד פייפ, און אויב אזוי וועט אויסקומען אריינקומען צו א סכנה. איז פארדעם גיי דיך נישט אנלענען אויפן רעכטן זייט. איז דא דא מחלוקת צווישן רשב"ם מיט רש"י אויף וואס גייט די סיבה שמא יקדים קנה לוושט. דער רשב"ם האט געהאלטן אז דאס גייט אויפן צד ימין, לען דיך נישט אן אויף צד ימין ווייל איך האב מורא שמא יקדים קנה לוושט. מה שאין כן רש"י זאגט ניין, רש"י זאגט, גיין זיך אנלענען אויפן רעכטע זייט דאס איז נישט קיין זאך וואס א מענטש קען טון בכלל, דו נוצט דיין רעכטע האנט צו עסן, איז אז דו גייסט ליגן אויפן רעכטע האנט קענסט דאך נישט עסן. נאר וואס שמא יקדים מיינט איז א מענטש וואס ליגט אויפן רוקן, אין אזא פאל וועסטו אריינקומען צו א סכנה פון שמא יקדים קנה לוושט, פארדעם גיי נישט ליגן אויפן רוקן מיטן בויך אויף ארויף. זאגט די גמרא נאך א דין, אשה אצל בעלה, א פרוי ביי איר מאן, לא בעיא הסיבה, דארף זי נישט האבן קיין הסיבה, א פרוי איז צוגעבינדן צום מאן, איינמאל איז בעלה עליה, אויב אזוי פאסט נישט זי זאל גיין מאכן הסיבה. ואם אשה חשובה היא, אויב זי איז א חשוב'ע פרוי, וואס נארמאל די מאן וועט נישט מקפיד זיין אויף זי, אויב אזוי צריכה הסיבה דארף זי יא האבן הסיבה. ס'איז דא אנדערע וואס לערנען אנדערע פשט און זענען עס מסביר אביסל אנדערש. דאס הייסט א נארמאלע פרוי, זי דארף דארף באדינען, זי ברענגט אריין די כלים פון די קאך, ברענגט אריין די עסן, זי קומט, זי גייט א גאנצע צייט. איז פאר זי נישט פראקטיש זאל זיך אנלענען. פאר דעם אשה אין צריכה הסיבה. מה שאין כן ואם אשה חשובה היא, זי האט באדינערס, זי זיצט ממילא א גאנצע צייט ביים טיש, זי רוקט זיך נישט פון דארטן. אויב אזוי דו רוקסט זיך נישט פון פלאץ, אויב אזוי דאס איז נישט קיין שום סיבה נישט צו גיין זיך אנלענען. אויב אזוי זאגט די זאגט די ברייתא ואם אשה חשובה היא, צריכה הסיבה דארף זי זיך יא אנלענען. בן אצל אביו, א זון ביים טאטן, בעי הסיבה דארף זיך אנלענען. איבעיא להו, פרעגט די גמרא א שאלה, תלמיד אצל רבו מאי, וואס איז א תלמיד וואס איז אצל רבו, וואס איז זיין הלכה, בעי הסיבה אדער לא בעי הסיבה? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, אמר אביי, האט אביי דערציילט כי הוינן בי מר, ווען אונז זעמיר געווען ביי רבה, זגינן אבירכא דהדדי, האבן זיך אנגעלענט, יעדער איינער האט זיך אנגעלענט אויפן שויס פונעם צווייטן, אבער כי אתינא לבי רב יוסף, ווען רבה איז אוועק און רב יוסף האט איבערגענומען, דעמאלס אמר לן האט ער אונז געזאגט, לא צריכיתו, עטס דארפט זיך שוין מער נישט אנלענען, מורא רבך כמורא שמים. פרעגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, עם הכל אדם מיתיב, מיט יעדע איינעם, ווי דו עסט נאר דארפסטו דיך אנלענען, ואפילו תלמיד אצל רבו, וואס קומסטו מיר רב יוסף זאגן, תלמיד אצל רבו, דארף זיך נישט אנלענען, מורא רבך כמורא שמים, דא האב איך א קלארע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אז א תלמיד אצל רבו, בעי הסיבה, אז ער דארף זיך יא אנלענען. זאגט די גמרא ניין כי תניא ההיא בשילא דנגרי, דאס איז געזאגט געווארן נישט ביי א רבי מיט א תלמיד וואס לערנט תורה, דאס איז געזאגט געווארן ביי א קארפענטער, דו לערנסט זיך אויס א פאך, און דו גייסט עסן ביי דיין רעבן, ביי דיין האר וואס ער לערנט דיך אויס עפעס א פאך, א קארפענטער צו וואס זאל נאר זיין, אין אזא פאל זאג איך דיר, דו דארפסט זיך אנלערנען. אבער אז דו זיצט מיט דיין רעבן, וואס דער רבי לערנט דיך אויס תורה, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, מורא רבך כמורא שמים, און דו דארפסט זיך נישט אנלערנען. איבעיא להו פרעגט די גמרא נאך א שאלה, שמש מאי, וואס מיטן שמש, ער באדינט דעם ציבור דארטן, ווען ער עסט, מוז ער זיך גיין אנלענען, אדער ניין, אפשר איז ער אנדערשט? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע דאמר רבי יהושע בן לוי, השמש שאכל כזית מצה, א שמש וואס האט געגעסן א כזית מצה, כשהוא מיסב, יצא, ווען ער האט זיך אנגעלענט, דעמאלס האט ער יוצא געווען. זעה איך פון דא קלאר מיסב אין, לא מיסב לא, דווקא ווען ער לענט זיך אן, דעמאלס איז ער יוצא, דעמאלס האט ער יוצא געווען די מצוה פון גיין עסן מצה, ווייל ער האט זיך אנגעלענט. שמע מינה בעי הסיבה, שמע מינה, זעה איך קלאר פון דא אז וואס מען מוז האבן הסיבה, שמע מינה איז טאקע א קלארע ראיה פאר די שמש.